laih. Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Mathêô čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Adai. Črăn 28, mơ̆ng glông 16 truh pơ 20. Ƀing 11 čô juăt tui nao pơ Galilê yơh, đĭ pơ čư̆ Yêsu Khua pơkă bưp gơñu. Lơm gơñu ƀuh Yêsu Khua, gơñu kơkuh kơ Ñu. Samơ̆ hơmâo pô dŏ kơƀah mlư. Tơkĭ nao pơ gơñu, Yêsu Khua laĭ tui anai: Abih kơdrưh kơtang ƀơi rơngit hăng ƀơi lŏn tơnah jao brơi laih kơ Kâo. Anŭn nao bĕ, pơjing bĕ ƀing juăt tui mơ̆ng djŏp čar kơwar. Pơñŭ gơñu amăng anăn Ama, hăng Ană, hăng Jua Adai. Pơtô gơñu djă abih dŭm tơlơi Kâo pơtă laih kơ gih. Anai Kâo dŏ tŏm gih rĭm hrơi truh pơ rai thŭn. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Kristô Khua. Anŭn yơh tơlơi mơak klă Yêsu Khua pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Amăng hrơi Yêsu Khua đĭ pơ adai. Đĭ pơ adai anŭn hơget či laĭ? Tui mơ̆ng hră ơi Mathêô anai, anŭn yơh jing tơlơi Yêsu Khua laĭ: Abih kơdrưh kơtang ƀơi rơngit hăng ƀơi lŏn jao brơi laih kơ Kâo. Anŭn yơh. Jing anŭn, Yêsu Khua ngă Khua. Ñu hmâo tơlơi dưi, ñu hmâo kơdrưh ƀơi djŏp mơta. Anŭn yơh tơlơi ƀing Jrai ta hmâo dưi laĭ anŭn, Ama Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ Yêsu Khua. Amăng hră Hiăp Adai hmâo tŭ kah hăng amăng hră Bruă Kơnuă črăn 2, mơ̆ng glông 32 truh pơ 36. Laĭ Yêsu, Ama Adai pơpŭ brơi Yêsu Khua brơi đĭ gah hnuă Ama Adai. Či laĭ ngă Khua yơh anŭn. Ngă Khua kiăng hơget lĕ, kiăng kơ čơkă tŭ Jua Adai hăng tuh trŭn. Anŭn yơh tơlơi ƀing gih hmư̆ hăng ƀuh laih. Anŭn yơh amăng hră laĭ tui anŭn. Hăng laĭ anŭn: Ơ sang Israel, thâo krăn bĕ, Pô Yêsu gih pŏng laih ƀơi kyâo bơrơkal. Khua Yang Adai pơhơdip glaĭ laih Ñu, brơi Ñu ngă Khua hăng Pô Kristô. Pô Kristô či laĭ anŭn Khua Yang Adai bah brơi ia jâo pơdŏ jing Pô pơtlaih. Anŭn yơh Pô Kristô. Anŭn yơh Yêsu Khua. Yêsu Khua ngă Khua hăng anŏ jing Pô pơtlaih ƀing ta. Tơlơi anai anŭn tui anŏ glông bruă Khua Yang Adai laĭ laih kah hăng ơi Paulô laĭ amăng hră Philip črăn 2, mơ̆ng glông 6 truh pơ 11. Yêsu Khua Ñu yơh Khua Yang Adai. Biă dah Ñu ƀu djă kŏng ôh kiăng kơ kah hăng anŏ bruă, ƀôdah anŏ grê Khua Yang Adai. Ƀiădah ñu tŭ pơtrŭn ñu pô. Ñu pơsoh lui ñu pô. Ñu jing mơnuih. Ñu jing hlŭn. Ñu luă gŭ. Luă gŭ truh pơ djai ƀơi kơyâo bơrơkal. Yua anŭn Khua Yang Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ ñu. Brơi ñu hmâo anăn. Kiăng kơ lơ̆m hmư̆ anăn Yêsu mơ̆ng kơdlông adai, truh pơ lŏn tơnah, truh pơ gah rơgŭp lŏn tơnah. Djŏp mơta mơnơ̆ng amra tŏ tơŭt hăng pơư pơang Yêsu Kristô yơh Khua. Tui anŭn yơh pơư pơang kơ Ama Adai. Anŭn yơh ñu pơtrŭn ñu pô, ñu pơsoh lui ñu pô. Hăng ta anai ñu jing Khua, jing abih tih. Djŏp kơdrưh kơtang amăng rơngit lŏn jing brơi laih kơ Yêsu Khua. Ñu yơh pô Khua. Hăng amăng hră Rôma črăn 10, mơ̆ng glông 8 truh pơ 10. Anŭn hmâo laĭ tui anai. Hơget tơlơi tơpă lĕ, hiư̆m lĕ jing tơpă? Ñu laĭ hiăp Adai dŏ ƀơi amăng bah ih, amăng lăm ih. Anŭn yơh hiăp ƀing gơmơi pơhmư̆ brơi kiăng kơ gih đaŏ gưt. Tơdah amăng bah ih pơrơđah Yêsu yơh Khua. Hăng tơdah ih đaŏ gưt sĭt nik amăng lăm Khua Yang Adai brơi ñu hơdip glaĭ mơ̆ng ƀing djai. Anŭn yơh ih jing tlaih. Ih hmâo bơngai pơtlaih. Kơyuadah djŏp pô iâu Khua huăi mlâo ôh, huăi pơtah hơtai ôh. Tui anŭn yơh Yêsu Khua đĭ pơ adai, či laĭ Ama Adai pơpŭ brơi prŏng, yŏng brơi glông kơ ñu, brơi ñu ngă Khua. Yua anŭn ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ƀing ta amra hla tui Ama Adai. Ta čơkă tŭ hăng pơpŭ Yêsu Khua ngă Khua ta, jing abih tih amăng ta. Kiăng kơ ñu brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Bruă anai pơprăp brơi kơ ƀing ta čơkă tŭ Jua Adai lơ̆m hrơi Khua Adai anăp anai. Hrơi Jua Adai trŭn rai, hrơi 50. Tui anŭn yơh. Anŭn yơh, hrơi anai Yêsu Khua brơi kơ ƀing ta dưi čơkă tŭ ñu jing Khua ta, kiăng kơ ñu dưi brơi Jua ñu kơ ƀing ta. Jua ñu ƀuăn brơi laih kơ ƀing ta. Jua pơhơdip. Jua pơtô brơi kơ ƀing ta djŏp mơta. Jua brơi kơ ƀing ta thâo krăn Yêsu Khua dŏ amăng ta, Ama Adai dŏ amăng ta, hăng ta dŏ amăng Yêsu Khua, amăng Ama Adai mơ̆n. Anŭn yơh tơlơi mơak klă brơi kơ ƀing ta. Yôm hloh jing Jua Adai. Yêsu Khua, bruă Yêsu Khua, tuč rơnuč ñu, kiăng kơ brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Bơngai pơtlaih brơi kơ ƀing ta jing Jua Adai. Anŭn yơh rơkâo Jua Adai rai bă blai amăng ƀing ta. Rơkâo Jua Adai rai trŭn rai bă blai amăng abih bang ƀing gih. Bơni kơ Pô Jua Adai. Bơni kơ Yêsu Khua, bơni kơ abih bang ƀing ta.